Ilah loh, lagi dipotesin, gue mah heran banget dah ah, sama manusia dah ah. Ada aja roman-romannya, bikin kita naik darah, roman-romannya. Iya, bikin kita panas mulu, romannya, bikin kita kesel mulu tiap hari. Iya, abong namanya. Kalau kita ada duit mah mendingan namanya, daripada dipotesin juga. Iya, kita jadi senang hati. Romannya duit kagak apa kagak kita. Kita ngambil dari sini, kita mau masak mie, cabai kita tinggal petik. Romannya pas bilang kita masak mie, kita mau petik tuh cabai, romannya kagak lah, udah kagak ada tuh cabai di mari. Gue jadi heran banget dah ah. Lah, lihat no, pemirsa no, lihat no. Dia tuh cailah. Ya, roman udah mau itu lagi mulai berbuah lagi tuh roman-romannya ya. Ya, ntar ya, asal 3 hari kemudian dah, udah hilang lagi aja dah. Kita mau masak mie dah. Iya, roman-romannya. Gue mah tega banget romannya sama gue dah. Ah, gue mah dah ah, jadi serba salah ngapa dah ah, ah, au, pok pok pok.